shakendi nangi shumala shaktamna koirang halle langka halle pukning ai ngao re ngao re Likey lâu nay anh chaba mana utaba aigi awaba mana khangide nangi thamoido pithokhinuko aigi oina lengdana thambiramuko holo nay anh chaba mana utaba aigi awaba mana khangide nangi thamoido pithokhinuko aigi oina lengdana thambiramuko mityengdo nangi nusiba thamoi pakhong chalakpa aigi thamoi nangonda pirure khallo nanna apamba yenglo nanna yenglingba tangdi aigi oirani yaro nushi haido hairodana tani Likey Hi mayam, ngasi se cheiraubane ado cheirauba se mayam nungaibam khangiba coronavirus na maram oiraga nungaibam khangdre chingkabsu yadre ado aikoigidi chak thadokpam semba loire mayam gidi kamai taunarige haibiro Likey Nango father nangonda namduna layiradi masamadi aigi iral oirage aduba masamadi khangu imma baba na chawna bayok na hi hay sing tam halise nana putuna sina banatte nangi khadi jara basanatte sibatara badi aina nang so aiga punna siminna gadabani sibatara badi aina nang so aiga punna siminna gadabani sibatara badi aina nang so aiga punna siminna gadabani sibatara badi aina nang so Likey holo nay anh chaba mana utaba aigi awaba mana khangide nangi thamoido pithokhinuko aigi oina lengdana thambiramuko mityengdo nangi nusiba thamoi pakhong chalakpa aigi thamoi nangonda pirure khallo nanna apamba yenglo nanna yenglingba tangdi aigi oirani yaro nushi haido hairodana tanillabani ai pami haido hairodana yanillabani Likey Haidrasu nushiye phongdrasu simbasina lainariba marise nangi aigi matokse koinrade haigera nakoktanna pi pakle ho huranba aigi thamoibu huranba mitku khuding pongja khuding nangonda yengjariba thamjariba mityengse Likey Sinadana, usinadana, laithokpadi aidi aroiko, dungdi nusi jai, phongba shungamde, inakta changba phao kiri banido, aina khangdokpa yengthokpa. Likey